Lungdam mahmah ei, na tu kik vua leng. Chairman pa, ka ngalmua tom hi ka cih leh na na hi niam het kei e. Tuni pawlpi mi kikhawm khempeuh Topa in a thakin a thupha hong piaksak ngiat ta hen. In hih munah i kimuh theih nangin ah kimeisiat to pah leng. Ya, Sia Hau te in ah a nung nusiatna tungtanga ka va pai leh ko beh khat hi in khua khat hi in ah Siapa tawh kimu, ka kihoho vua leh Topa in ah lemsai ding ven. Kuamah zong hun ka piak ngei melmel lo hi ci-in ah Topa in ah tuni eite a dingin ah kei Pasian kammal pulak thei dingin ah hun hoih hun pha hong pia ahih manin ah a masa in ah Topa tungah lungdam ko hang. Nihna Topa i siate thupi thei mahmah. Pasian mi sia hih banga i neih zong hampha ngiat hang ei nguai. Angtan huai mahmah ngei. Hih mun pen Kha Siangtho i tenna hi cih pen kei bang tel lian ing. Nuam mahmah hi. I siate hong khansau nang pia henla, mipi zong Topa sungah thalawp semsem dingin ah Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Ko pen ka khua uh ahih leh ka khantohna Kawlzo Zang hi in ah Tahan pan a suak maw. Hi in ka khualui pen Tuimang hi in ah, in ko hi Setapaka tulaitakin ah CMF ah event dingin ah kizat laitak hi in. Tua bek tham lo, ziah kong tonpih Sia Sang zong dingto hen aw. Amah zong. Halleluiah. Pulpit tung kahto limlim deuh lo. Sia Sang bel thei khin nu cin a hiang amah le amah hong kimeisiat hen la ne. Hong kahto hen la, la sak nop le hong kingah luai. Ama uh deih zahzah in ah hun pe ni. Ei, tuni pen zingsang lam na tha na ngah luaina Topa phatna sungah ka aw bei e maw. Hi in ah ka aw nai nawn lo ka ciangah phih dah muh dan mut kai ve. Hih bek hi lo, hih pen ka ken ngiat e maw. Topa nong sawl in ah Zomite suakha kha lo na deih taka tung ngiat dih ci e. Halleluiah. Halleluiah. Kal khat suan dih ci mawk ahi ve. Halleluiah. Hih bangin ah, siapa hong zui thei ka hih manin ah lungdam ing. Kei zong, CMF ah maw. Hi in ah, tulaitakin ah, ka omna pen Setapak hi in ah, ka min pen, Daniel Sang maw. Hi in ah, ka lawmnu pen Kimnu maw, ta nih nei ung ei. Tapa khat le tanu maw, Thangtawng le Cingno maw. Topa in hong tonpih in ah hih ciang maw, Malaysia zong maw, kum 10 le kum 5 kim khawng na paito ing in ah, hiah siate zong maw, thei mang. Nidang a ka inn luina khat zong e. Topa phat dai teng ah zong a kizial ziahziahte ung e. A lau del lote ung ei. Topa i diakna le pen bel kihual a kul a kihual, kibawh a kul a kibawh hi lai ve. Halleluiah. Kha sungah pen maw, numei na hih leh numei na hihna bangah na kitel mah bangah, pasal na hih leh pasal na hihna kitel mah bangah, fire ziahziah lel ding e maw. Hi in ah, kei zong a sau vei zong un ah, Malaysia om nawn lo ding. Aussie pai ding ei. Halleluiah. Tu kum a kipan kal khat ka suan nak le Topa'n tu kum bei ma pen gamdang tung hi ziau ve. Tua kum 10 le kum 5 sungah ka nung kikkik pen tung thei lo kai ve ka tupna. Ahi hang Pasian sungah kal khat suan mi pen a khut a bel le kei tai. Hi ta kai ve. Mi a dial le kei pen tawn kikhuk. Pasian buan dih e. Halleluiah. Pasian lai ziahziah ding. Hong khah lo ding hi. Topa aw, ci ngiat dih. Sia Mungpi bang bel tuni tha ngah lua kei zong. Ko pen, lawmte dan ah khua pana kipana sang khawng ka inah cih kei lo cianga pen Topa nangmah nong hopih kei la cia ko pen worship sung khawngah pen hih theihna bang tawh maw Topa phat ziaziate ngei lungdam hi ngei. Hih banginah a tamzaw zong kong muh zong om maw, se thum se khat kong muh pan maw, nidanga teng a thak zong om maw, ko kiang zong ahi dan lian mah hi maw, a lui kote pawlpawl kinah kiteng thei e. Inah siapa kong zuih khak lungdam ing maw. Tua zah hong gen ing ei, lungdam ei. Amen. Topa na thupha hong piaksak ngiat ta hen. Ko nih pen CMF panna event dinginah kizang hinah. In lungdam mahmah ngei, kei zong zi le ta tawh omna ta nih nei maw, numei hinah ka zi ahih leh Tahan Ngalbual veng Vangteh te hinah a thei kha om leh Laipian sung pan ka kaihkheh. Laipian i om kha hiang uai. In tun bel na sia lua ci ni maw, piangthak ziazia inah. In lungdam mahmah hang. Ken i kipan ma teci kong pan nop ah bang hiam cih leh kei nuntakna tawm khat teci hong pang nuam ing. Kum 12 ka phak lai-inah ko ka khua vuah Zozangah mawtaw jeep khat bek lian kinei in, tua hun lai pen kitawta mah ci ni. Mawtaw hong pai khempeuh zia Letpanchaung lam pan pai khempeuh pen a kidelh vangvang hinah. December kha zan ha hun tak cianga zukham kawma amau zan vakin ko naupangte delh tuang zihziah inah ka khuatua lam vuah mai kumah pute khatin nuntakpih nawn lo deih ciang cinah nosiat dinga amau pai pen ko naupangte ka delh vua leh a mawtaw pen Huangnguam lamah a peilang khat kia in a leng theiteng leng ko bang ka lawmte nih tawh ko thum a tungkhum a hawlnai tungah a tuang pen ka lenna lam teuh kithei lo napi in lawmte khat ka kileh kik uh ciang na lum velval a lu na zan mawk ahi ve. In lawmpa khat bel inn na ciah suak zo inah a gilpi kitam in zingsang nai 10 cianga si veve cih dan. Kei nuntakna tawm khat kong en nopna amau tua suna pen ka inn vuang hoinah hih a mang uh na kikumkum, a mang uh kikumkum, a nih uh a mang pen kikum thei ahi ve. Ka thum vua van ngam kah inah tua le nungak khat le tangval khat puan kang silh lawng pen kang teng tuate nin ya pa mah sabuai tungah na min uh en un a om hiam ci. Ka thum vua pai ci. Ka thum vua ka min uh om napi inah a sawt lo kei pen ka ban bul pana hong kaikhia cianga lawmpa pen van ngam ngah lo dih cia tua sun thapai a nih vua hong toto ahi ve. Hin Topa nah note mai-ah teci pang thei ding. Halleluiah. Tua khit ciang tui sung pannah ka ute nih ka u i tanu tawh ka thum vua tui kan dinga ka pai vua leh naupang lai hinah kei thal tun tai suak vingveng. Tai suak inah se mun khatah awk len cip len teta nak zo nawn lo kicia khainah a se kawmah awk suak lo in tai suak in ka maimai le singbul khat man kha in a hiang tho thei lo. Tua khit cianga ka u ka u pen nu inah kei bang bel nai khat bang kai in te cin ka un tua zai sam kei eng cin minute 20 kim khawng in tui-ah kingei Topa nah hong ompihna. 2007 kum kei pen Malaysia 2009 kha 6 khang tung hinah 2007 kum ya India ngam lamah phaileng a cihna ko lawmte nih mah tawh singat dinga pai inah Mizote nah mautam kum, mautam kum mene a cih kum tawh kituak giahkhual ka bawl nading uah zing thum mual zing, mualpi zing thum a pai a nuai a kituntuah nai khang deuh a ngiahphual sat buk lamin ka sak deuh a suang a ngol khol lo khat om tua bel hi lo napi un ah tua i nuai a khang deuh a lam kha. A kha khat khit cianga nguah hong zuzu in tua mual zing thum pen a honhon a zan thapai hong cim. Ko bangmah phawk vet lo, lei tua bangah a cim ziahziah, ka buk ngei lian vuah. A cim ziahziah pen phawk vet lo, zingsang khuavak ciangah ka et vua leh ka buk teng uh a nuai teng leilim mang, ka luah teng uh zong leilim mang. Ka ngaihsut kikkik ciang ko a om lo hi leng tua suangpi in pen hong dal zawh nang om lo. A suangpi a ngolkhol lo khat hi napi in ko a men kicim zah tawh hong dal zawh nang thu om lo. Ahi hangin ah Topa in ah note mai-ah teci pang thei ding. Halleluiah. Kei hong sil lai-in ah lawmte nih, tua Topa sungah a ompih veve lawmte nih zong hih Malaysia mah panin ah amau nih nusia, khat pen Songgai buluak kivui in khat pen Kawlngam ah kipuak kik in ah cih bang guih theih kham theih tawh kikhel tuan lo in ah Topa in ah hun kinken tuan lo. Ahi hangin ah tuate sung panin ah kei Topa ompihna ngah ka hihna, lungdam ko thei ka hih manin ah pawlpi mi khempeuh tungah Topa in ah a thakin ah siate ta leh a kibang thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam mahmah ing. In lawmte ahih leh Pasian sungah, Pasian i hunna sungah om napi in ah kikhel nuam tuan lo ahih manin ah amau sihna ngah in ah tuni in ah ei a nungta laite in ah bang kalsuanpih ding hiam cih leh, a thulu dingin ah kong teel bulpi nam nih a cihna sungah thulu a nei ni in ah Pasian thu a nuntakpih le a nuntakpih lo tua in koih ni in. Lai Siangtho Matthai lian 7 a neu 24 pan 27 ken sim ning aw. Ka thuhilhna za-in a zui mi khempeuhte pen suang tungah a inn a lam mipilpa tawh kibang ding hi. Nguah hong zu-in, tui hong khangin, huihpi hong nunga tua inn a nawk ngawp uh hangin suang tungah kilam ahih manin kisia zo lo hi. Hih ka thungetnate za napi-in a zui nuam lote pen sehnel tungah a inn a lam mihaipa tawh kibang ding hi. Nguah hong zu-in, tui hong khangin, huihpi hong nunga tua inn a nawk ngawp uh ciangin a kisia hi. Tua inn naksiat mahmah hi, ci-in thu a ngen hi. I simkheh kammal Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah, tuni pen bang ni ta nguai? Tuni pen ei thu um mite adingin ni thupi hi. Halleluiah. Ni thupi pen a thupi a i zat theih leh bangci i Topa lungdam mahmah dinga, ei zong hampha mahmah ding hi hang. Halleluiah. In i vekpi in ah, Kha Siangtho aw, hih munah kei hong lawng in, ci ngeingai dih ning uai. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, hih munah kei hong lawng in. Khatvei lai. Kha Siangtho aw, hih munah kei hong lawng in. Kha Siangtho aw, hih munah kei hong lawng in. Khut bena tawh muak ziazia dih ning uai. Kha Siangtho in ah mimal kim lawng ngiat ta hen. Tua la khat ka phuah om in ah, a sial in ah hong sa dih ning in. Mede. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, hih mun pan kei hong lawng aw. Halleluiah. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, hih mun pan kei hong lawng aw. Tha thak hong nguan in, tha thak hong pia in, Mikim lungsim hong lawng inla, nong ompihna hong telsak in. Kha Siangtho aw, kei hong lawng in. Halleluiah. Kha Siangtho ni ahi bangmah in Kha Siangtho in lawng le maw, nuam zungzung. Angthu um mite pen nam nih tak kipha den ahih manin ah, hih mun pen Topa lunggulh a hong pai ngiat cih bel i theihsa hi. Ahi hangin ah, den a i Lai Siangtho sim mah bangin ah, nam nih kipha den a, a thanem baih om a, in Pasian sung veve ah Pasian a bia nuam om a, a bia nuam lo om ahih manin ah, i siam tawp a, halleluiah, kikumto in ah Topa in ah hong telsiamsak ngiat ta hen. Hih munah bang hiam cih leh, ka thuhilhna za in a zui mi khempeuhte pen suang tungah a inn a lam mipilpa tawh kibang ding hi ci. Nguai, suang tungah inn lam cih pen kip mahmah ding ahih manin ah, a kip mahmah a lam, inn hoih mahmah a lam pen bangci, sum tam bei ding. Ai na nguai, sum tam bei kha ding hi. Ta inn lianpipi a lamte in ah sum tam bei ding. Hah kat taka a hanciam mahmah, a deihna a let mahmah kei le pen lam zo lo ding ahih manin ah, hah kat taka a lam kul hi. Ahi hang pawlkhat in ah haksa, inn hoih ding pen haksa ahih ciang ci-in ah, pawlkhatte in ah ahi ziau a kilam thei in ah, tua munah bang hiam cih leh, khuahun hoih laitaka inn kilam, ei lam bang hi leh bangci, kum khata inn lam hun pen khuakhal hun mede. Khuakhal hun hi in ah, kum khata pen ei lamah tuk, phalbi, khuakhal. Inn lam hun pen bang huna kilam hiam cih leh, khuahun hoih mahmah laitak. I telsiam hiam nguai? Khuahun hoih mahmah laitakah inn kilam. Ahih manin ah mi tampi in ah khuahun hoih lel hi. Nguah zu kei, huih zong khauh kei, khuahun hoih lel hi ci-in ah mi tampi in ah a inn pen zawh ziau dinga lamin, ahi hang pawlkhatte in ah tuk ciang nguah zu thei in ah, khang a kha khua huihpi nung thei ahih manin ah, a kip taka ka lam kei leh ci-in inn lamte zong nih kipha den thei. Hih munah i deih thu in ah bang hiam cih leh, i mai-ah khuahun sia thei ahih manin ah, tuni Pasian sungah kip taka a lam zo i hih nang, i siam tawp a kingen nuam hi hang. Halleluiah. I siam tawp a kingen nuam hi hang. Bang hiam cih leh i mai ngat ding pen leitung lah Lai Siangtho i a hia tawh sia tektek. Thu um mi le thu um mi nangawn a kikaplup ciang pen Lai Siangtho tangtung taktak ahih manin ah, i nuntakna sihdan zong hi ziauziau ahih man, tuni hih mun panah Kha Siangtho kilawngsak ngiat ding hi hang. Kha Siangtho i kilawngsak nak leh tuni nang le kei i kalsuan dan nuam mahmah ding a, ahi hangin ah Kha Siangtho i kilawngsak kei leh i kikhop veve, Topa, nangman ah nong ompih kei leh, nangman tha nong piak kei leh, nangmah mah in ah tuni hih mun ka tun veve, a nguak in ah ka pai lam sangin ah ka ciah lam a kibangin koih ken, hamphatna khat teitei tawh ci-in ah i la ngiat dingin ah Jesu min tawh kicial hang. Topa in ah hih munah nuntakna thak kihawm, hih munah thanem mite in ah thalak theih nang, hih mun pan ah in kha thanem mite in kha thalak theih nang, hih mun pan lamet bei mite in ah lametna a ngah theihna hih mun ahih manin ah mi tampi in ah thanem tawh ciah lo a, thathak tawh a ciah ngiat ding. Tuni in ah Lai Siangtho mun khat sim zel ning in ah, kikum zel ni aw, khangno hun ahih bangmah in ah, damtakin. Tuni bel ken tha ngai ngei. Kha Siangtho in ah na sem ngiat in ah nuamsa ngei. Thu-um mi, nidanga thu-um mi in vantungah kah khin a teci pang ka zak thumang mawh ah vantung panin leitung a etsuk ciangah pen zing meimai ci mawk ahi ve. Zing meimai in uthuai het lo ci. Tua pen thu-um mite a kitheih nanga tang dum dedan a tang kiaukiau hi ci ahi ve. Tua bek tawh kithei ci. Tua bangmah hih leitung pen sehnel ngam tawh kibang takpi a, in thu-um mite bang hiam cih leh sehnel ngam a a paipai singlamteh khat tek pua a sehnel ngam a a paipai tawh kibang hi ci khat a kei bang tuat thei zel ka hi ve. In ken khatvei hih Facebook ah ka muh khat cartoon dik ka sak mahmah, la tawh no zong na mu ngei uh tam, sehnel ngam ah in mi hon khat paisak in ah singlamteh puakawmsa pai ngeingai. Pawlkhatte in ah giksa ih ciangah pai ziam. Pawlkhat leuleute in ah pua tantan napi in pua tantan zo lo in a ngei ah phiatluah ding om in tua phiatluah tawh tan in ah a singlamteh pen zangtai ciangah hat mahmah. Ang pawlkhat leuleu in ah tukpih tho zo nawn lo tampi om. Hih munah a dangte hih dawi bia minam hi peuhmah lo, Khristian mi bekbek in mihing khat in ah singlamteh khat ta pua hi ci-in ah i nuntakna i koih ding thupi hi. Pawlkhatte ahih leh pua tantan haksa mah ta leh pua tantan, pua tantan in ah kai amah bang bel ka muh ciah a cil khawng bang kia ziazia liangsak se ve. Pua tantan paipih, paipih, paipih in a tawpna bang hiam cih leh lui nguam khat om in, hih lui nguam a tun uh ciang uh a tua lui a kan nanga singlamteh a puak uh. Hih lui nguamah mi a tun khit uh ciang uh a pawlkhat a tan lote in ah a singlamteh lei dinga a dawh leh tung lian la val lo se ve. Na kha mit uh tawh na na vaksak mahmah un la, halleluiah. La val lo, amah paisuak thei in ah a zia lamah lo nona om in Jesu in ah hih banga dawnsak se ve ka muh dan. Ang pawlkhat a tante ahih leh a singlamteh a dawh leh tung nawn lo, kesuak, a lui ngal tung thei nawn lo. Mi tampi tua lo nona mu kha lo a a kilehkik tam mahmah. Hih pen ei thup zia tawh i nuntak zia kibangsang. Pawlkhatte in ah thu-um mi napi in kikhawm nuam se lo mede. Ai nang uh e, kikhawm nuam se lo. Bang hiam cih leh nuam hi ven mede. Kikhop loh cih khawng nuam se e. Kikhawm khawm napi hang maw, khatvei i kikhop loh ziau pen nuam se e. Kizongsang ziau. Ang pawlkhatte ahih leh ka mailamah haksatna om hi cih thei cianga a kikhawm biakinn a tung tantan om. Kibang lo hi. Thu-umna sungah hih munah i deih thu in ah singlamteh i puak tantan zawh nangin ah Topa in ah thupha hong pia hen. Lai Siangtho mun khat kong sim nopna, Matthai lian 13, a neu 44 ah, vantung ki-ukna pen lo lai-ah a kisel sum tawh kibang hi. Mi khat in a muh ciangin limtakin a selpha hi. Amah lungdam mahmah in a inn ah ciah pah a, a neih khempeuh a zuak khit ciangin tua lo a lei hi ci. Hih vantung ki-ukna a thei taktakte in a lei zawh nang uh hanciam hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Vantung ki-ukna a thei taktakte in a lei zawh nang uh hanciam hi ci. Sumbawl khat in ah a tot zel lo mun khat ah, hih lo i a nuai-ah diamond khat om hi ci ahi ve. Ahi hang a lo neite in zong thei lo, kuan man thei lo in tua sumbawl nisim a a tawntawn pasal khat in ah diamond a om lam thei hi ci. A theih a kipan pen nisim tua lo a lei zawh nang vaihawm hi ci. Halleluiah. Pasian thu a nopna tel taktak leng Hih leitung pan i lei zawh nang a vaihawm lo ding kuamah om lo hi ci ahi ve. Amen. Amen. Tua bangmah tua sumbawlpa in ah leinuai-a diamond suang manpha a om lam pen tel lua ahih ciangin nisim nisim a hih lo pen a deihna khang semsem hi ci. A lo neipa kiangah hong leisak in. Amah i kut cih pen tam man ahi maw? Amah hong zuak hi leh bel bang ci, kidek thei. En i kut pen a lo neipa zong tam mansak kha dei ve. Hih munah a man teltaka a hih lo lei zo leng, hih suang manpha diamond tawh ka innkuan a khangkhanga pen kivak zo ding cih tel lua ahih cianga hih lo sungah a man a deihna nisim khang semsem napi in a nu a pate in ah bang ci hiam cih leh a lo hoih lo ahih mana hih lo pen a deihna zah dinga man tamsa lua in mi tampi in zong a paikhial bang sa thei hi ci ve. Telsiam hiang uai. Mi tampi in ah a paikhial bang sa phial liang. Bang cih leh amau thei lo mawk ahih cianga mi kiang ngen la bang ci, mi in na lei ziau ding, a lo neite in thei leh zuak nuam lo deih cianga im tite a man bel tel lua. Halleluiah. Tel cihtak tel lua ahih cianga nisim a deihna khang semsem, mite mai-ah zong a lo deihna pen maizum lo a ngen hi ci ve. Tua hun laitak maw, mi in a paikhial sa mah ding. Bang cih leh a lo tam man zah dinga a lo pen hoih lo. Hih a lo man zah sang a dangah hi leh mun li mun nga bang lei zo ding cih pen a nu a pate in thei, a thei khempeuh in haisa ding hi. Tuni i nuntakna sungah inn lam zo i hih ding thupi mahmah hi nguai. Halleluiah. Inn lam zo i hih ding thupi mahmah hi. A deih taktakte in Pasian thu pen ka kha a ding, hih leitungah zong ki a ding manpha mahmah hi a cite in ah haksa ta leh zong tantan vong uai. Khutbetna tawh muak dih ni. Ang pawlkhatte in awlmawh lo takpi a, ut utna pai le lam de. Ut le zu ne ahi zong utna na pai. I mai-ah sih ding ngak nginge hi in ah, hih leitung thu tawh nungtate na nuamsa mahmah. Amau zong eng vet lo. En zong lah amau eng vet lo. Ki-eng lo tuak. Bang cih leh en nisim biakpiakna i bawl hang a mite muhna khang pah lo i hih cianga, mite muhna hi zuahzuah pah lo i hih cianga, dawi bia mite in zong hong eng tuan lo. Thei lo maw hi ven. Thei leh amau zong mede. Halleluiah. Jesu in bang ci, ci pen al, a hiang ci alna bei leh a limna om lo, ang ci a ciam khatte na bang ci, ci ne lo a om thei lo. Halleluiah. Ei lam bang hi leh sum i neih kei leh kilei tawi liang. Veng. Ne kam khat, an kham khat na leng ding ci lo tawh kine thei lo. Bang hiam ci, a yahta kitel lua. A yahta lim lua ahih cianga ci pen a hi zuahzuah lo hang ci lo tawh meh, kimeh khol lo ahi bangmah in ah Pasian thu a thei taktakte in ah leitung thu sang deih zaw veve. Halleluiah. Leitung thu sang deih zaw veve. Ahih manin ah mi tampi in ah Pasian thu pen a tel taktakte in ah hanciam pipi a, hih hanciam hih leitungah haksa mah ding, bang ciam mite in a paikhial sa mah ding e. I kikhopkhop khawng i veng i pam in ah amau pen ei thu banga um lo ahih cianga nawngkai hong sa lel mete, i humsel khawng ahi zong a tuamtuam, ei pen nawngkai hong sa mahmah. Lawmte a Zomite omna pen bilam pha deuh cia. Aussie banga, ya, Sia Sang in a thei dinga Zomite omna na Mangkangte tai pah lianlian hi cia. Bang ci leh bilam sa lua cia. Ahi bangmah ei a pen lampi kei bang i Pasian na hong honsak hi ka cihna, Malaysia hong puak ziahziahna zong kei pen hong daipih ngam ding hi cia zong um maw hi kha ding i Pasian. Halleluiah. Ei a pen kuamah zuih sawm se lo. A um vanglak ten pen daipih ngam lel. Halleluiah. Ahih cianga hih ngam hong puak ziahziah in, hih ngam pan zong mi piangthak tam mahmah in, tua piangthak sungah i kihel khak ding uh a thupi pen. I kihel khak kei lai leh i mailamah singlamteh pua a mong i lei ding, vantung kahna i lei ding a puapua i mong uh hi. Vantung kahna i lei ding a puapua hi. I theih dingah tua pen i tankhak leh tung nawn lo dingah laval lo, a tan lote tung lian, themcik tan lo a tung lo ding hi maw kei ve. Tuni i kihopsot nop ah hih munah bang hiam cih leh suang manpha bangin ah, suang manpha i deih bangmah in Pasian thu pen zon cihtaka i muh zawh dong, halleluiah, i muh zawh dong i zon ding thupi mahmah. Tua ahih nak leh mite in zukham sa phial a, a haing sa phial zongin ah en pen Pasian thu a manphatna i khantawn a tawntung a tawntung a, a nop mahmah na mun ding hi mawk ahih manin ah hih i biakinn pan tokheh ngiat ding hi ve en zong. Halleluiah. Tokheh ngiat ding, i muh zawh dong, i zon laitak haksa, i zon laitak pen haksa mah, ahi hang hanciam taka i zon veve ding. Bang cih leh in mi tampi in ah Paul bangin kap dingin mete, ei piangthak ding ki-ut e, sem lo a, bangci kine nuam tam mahmah. I zu nene pawlkhat ten zong a piangthak nuam lo hi lo. Piangthak nuam, ahi hang piangthak zo lo. Khatvei ciang vangliatna tawh kap ding a, ei piangthak ding ki-ut e. Ahi hang Jesu in ah a sep ding teng sem khin, ei hong telsak khin ahih manin ah eimau mah i kipiak kei leh, halleluiah, eimau mah in alna le a limna i cep kei leh a nopna om thei lo ahih manin ah tuni in ah a ciam ngiat ding hih sumbawlpa in ah a lo a deih mah bangin aman a sum in a cit kei leh leitawi ngam a, hih lo a lei ngam mah bangin ah tuni ei zong i pumpi khempeuh siatna i hih lai leh, guihtheih khamtheih i hih leh, hih tawh Pasian thu i lei ngam ding thupi mahmah hi. Leitung pen Pasian thu umte dingin ah na tampi sep theihna ahih manin ah hih munah tampi i sep zawh nang ei thu um mite, tuni nang le kei hih munah i omna pen Pasian in tuni Pentecost i muaknate pen a nguak a ciah lo a, halleluiah, kei a ding hi. Tuni pen kei a ding hi. A la thei ngiat ding. Tua i la nidanga neu thumang maw a kisak pen ding khaw Kha Siangtho hong tung cian maw. Ini a thei kim um hiang uai. Tua late pawl bang kisa ngei nawn lo. Mite in zukham a paikhial hi ta hi, ci-a kiko ziahziah liang. Zukham bang hi ta uh hi ci-a i thu um lo mite in ah kikon ahi hang, ei thu um mite ahih leh i lampi ding tel lua i hih manin ah maizum lo lianga, mite mai, maizum lo hi kei, maizum pipi a Pasian a phat, siam lo pipi a Pasian i phatna pen hih i nuntakna i lei zawh nang ahih maninah leihuai mahmah, leingamhuai mahmah ahih manin tuni mimal kim Topa in hong lawng ngiat hen. No hoihtak na na zun laken a tawngtawngin a ngen ningin. Matthai sung mah a lian 13, a neu 31na. Tua ciangin Jesu in thungentehna dang khat ngen leuleu ah, vantung ki-ukna pen bang tawh kibang hiam cih leh, mi khat in a lo sungah a vawh ankamtang tawh kibang hi. Khaici khempeuh lak panin ankamtang a neu pen ahi hi. Ahi zongin a khan khit ciangin ankung lakah a ngol pen suak ahih manin vasate in a hiang tungah bu a tom theih na zah ding ciang dong suak thei hi, a ci hi. Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Ankamtang tawh kibang hih lungdamna thu pen Jesu in ah ankamtang tawh kibang hi ci. Bang hang cih leh keimah mah ngumte in ah ngum lo dinga mite lakah a neu suaksak ding hi a ci ve. Hih lungdamna thu pen leitungah kizel ding hi napi in ah, ahi hang amau i nuntakna mi tampi in ah a pumpi uh ah a neu suak ding hi. Bang, mite in Pasian bia nuam lo ven. Ahi na nguai, hih lungdamna thu mite in ah amah um nuam lo, lungsim takpi tawh zong nuam lo ahih manin ah hih lungdamna thu pen note adingin ah ankamtang tawh kibang hi ci. Ahi hang lungdam taka den i ngen mah bang suang manpha zongpa bangmah in ah ankamtang, ankam duh mahmah mi khat ahih leh bang ci, a huan ah um tuam bawl a mite. Um tuam bawl in ah tua sungah leito khamin ek lei tawh koih in tua sungah a vawh ankamte ahih leh bang ci, ngol ahi na. A um tuam sunga a cin ankam ahih leh bang ci, ngol nek theih ding mite. Nek theih zah ding donga om hi ci mawk ahi ve. Ankamtang khempeuh hi lo, ankamtang khempeuh lo. Lei sa lakah kivawh leh bang ci, san thelthal a, nek zong nek tak lo a om. Ahi hang a deih takpi hih ankam tawh a nungta nuamte adingin ah amau bang ci, na sem ciatciat a, a huan vuah akte phial loh dinga um tuam bawl mete, ei lam bangah um tuam kibawl in ah ak bangmah huihna leng a lut loh ding. Uang ngen mah, huihna leng a lut loh dingah um tuam bawl in tua sungah leito a san nen dikdek in ah ek lei tawh tui buak a ankam a cinte nek theih tampi piang hi. Telsiam hiam guai? Halleluiah. Halleluiah. Bang hiam cih leh hih lungdamna thu mi khempeuh tung kitheisak dinga, ahi hang mi khempeuh tungah lian lo ding hi a cihna hi ve. Lian ngai lo ding hi, hi lo. Mi khempeuh tungah lian ngai lo ding. Ahi hang a deih mite sungah lungsim takpi tawh tune i siate en leng mite. Ei kha lamah an vakvak i zahtak mahmah, ahi hang nidangah eimah tawh kibang lel e. En hang guai. Eimah tawh kibang lel. I lawmte i sangkahpihte ahi zong a tuamtuam hi lel, nidanga vasa i betpihpihte. Tua hun lai kibang. Ang thu um mi mah, Khristian mi mah. Halleluiah. Thu um mi mah. A nidang lai tua banga nungak khawng lim khawma noptaka om, ut bangbanga i kici ngam. Ang pawlkhatte ut bangbanga tun kici ngam lo a, ang pawlkhatte hileh tua hun lai sanga a sukzaw a lam ngei khawng a lum om a, mihing pen nih nam nih tah pha den hi guai. Pasian a liansakte sungah hih lungdamna thu lian takpi a khutbetna tawh muak dih nei guai. Pasian a liansak lote sungah kibang lel hi. Tua bangmah Jesu in ah kei pen lungdamna thu hi napi in, a lian mahmah hi napi in ah, a hiang ankam tang tawh kibang a cihna pen a um lote ding pan a a cihna hi mawk ahi ve. A um lote ding a kimanna um lo, neu lua. Amen. Ang tuni in ah en a neu ciauciau Pasian thu pen i nuntakna, lei cih pen ei zong lei mah hi ngai mawk i ciangah, lei deihtak i nuntakna, i lungsim khempeuh satzana, halleluiah, i kipatsakna khempeuh satzana. Ek lei cih pen bangci, ze-etna, haksatna, Pasian sungah i kalsuanna haksatna hi in ah, tua pen kha ding in ah ek lei hi. Tuibuah cih pen nisim Lai Siangtho sim a, kikhawm a, tua pen i kha dia tuibuak hi a, hong po to hun om ding hi. Halleluiah. Hong po to ciangin ah lungdamna thu ei nuntakna pan hong kilang pan ding a, tua bangmah in ah hih suang manpha deih pan ah, a man deih lua, a deihna lian lua mahmah ahih ciangah mite in hai ta hi. A cih hang amah maizum nawn lo. Bang cih leh a innkuan uah a nuntakna lampi pen om ahih ciang, a man tel lua ahih ciangah mite in hai hi a cih zah dong dingah a man ah khan ngam mawk ahi ve. Sum leitawi, sum niteh, a hiang a deihna taktak hong tun tak ciang. Halleluiah. Tua lo lei zo khin a, tua lo sung pan ah a deihna hong lak heh khit ciang bangci, nidang a hai niteh a cih khempeuh in ah bangci, tu in ah en zong nidang a lei khin hi leng kici san mawk dei ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuate in bangci, Pasian ka bia ci napi in Kha Siangtho ngensia uh a, mite. Pasian ka bia ci napi in Kha Siangtho ngensia ci. Mite a hai tai hi tai. A hang pawlkhatte in ah lungdam mahmah ahih ciangah ei a ding i nuntakna in guihtheih khamtheih pan i kikhel zawh loh ding, kikhel zawh mi tampi khitui luang a, a lam ziahziah pawlkhatte in ah maizumhuai sa in, a hang pawlkhatte in ah maizumhuai sa dek lo, zumhuai ta leh zumpi pia lam, lampi pen ei ah Pasian sungah lampi khat bek om ahih manin ah hih munah Pasian a liansak zote hampha hi in ah, tuni in ah ei zong Pasian sungah tawmvei i nuntak sung a liansak zo ding in ah mimal kim thupha hong pia in ah, tulaitak a i kikhop khangno hun ahi zong a kikhawmte i lawm i ngual a kikhawm lo tam mahmah lai ding. Ang tuate in ah phawk kei zong kikhawmkhawm dan ci, na kikhop hang bang a men na om ci kha ding. A hiang i deihna taktak Topa in ah hong tunsak ciang amau hong eng mahmah ding hi. A tawpna lam dingah, a tawpna ci hang. I kimuh cil hi, ngen nop tam. A hiang ngen nop tam luai cianga neu lai-a zi i kai nop ciang, khual khawng zina pawi khawng i sim ciang inn i cia i nute kiangah zan thapai-a i ngamtatna teng ngen. Amau bel hong ngaihsak sam napi in i ngen a thupi khol lo mahmah. Tuni in ah kimuh cil, Pasian sungah i kimuh cil ahih manin ah ngen nop tam ding kaituam a no pen hoihtak na na lem ding hi teh. Halleluiah. Ai nang huai ngen nop tam lua hiang hoihtak no na na lem siam ding hi teh. Hih munah i deih thu ah bang hiam cih leh Luka a lian 17, a lian 16, a neu 19 hi. I vekpi in ah i simkhawm dia. A neu 19 pan in ah 26 ciang i vekpi in ah sim dih ni. Sumhaupa le Lazarus maw? A lian 16, Luka, a neu 19 pan 26 ciang. Khat, nih, thum. Khatvei mihau mahmah khat om a, nisimin puan manpha nono silhin, anlim nono ne-in a om hi. Tua ciangin meima a vei Lazarus a kici mizawng khat zong mihaupa kongbiangah hong, mihaupa sabuai tung panin a kia an nente ne nuamin a ngak hi. Tua bangin a om laitakin uite hong pai-in a meima hong liahsak uh hi. Tua ciangin mizawngpa hong si a, vantungah Abraham kiangah a om dingin vantung mite in a paipih uh hi. Mihaupa zong hong si leuleu in a kivui hi. Ahi zongin hell khuk sungah gimna thuakin a om hi. A khuadak le gamlapi mun khatah Abraham le Lazarus omkhawm a ngalmu hi. Tua ahih manin nakpitakin kiko a, Pa Abraham aw, kei hong hehpih in. Meiphual sungah omin nakpitakin gimna thuak ka hih manin Lazarus in a khutme dawn tui diahin ka lei hong votsak nadingin hong sawl in, a ci hi. Ahi zongin Abraham in, Ka ta aw, leitungah na nuntak laitakun nang nopna na ngah laitakin Lazarus in haksatna namkim a thuak hi. Ahi zongin amah in hih lai-ah nopsakna a ngah laitakin nangmah in haksatna na thuak hi. Simkhia kammal Topa in a thupha hong piaksak ta hen. Tuni Pasian sungah haksatna, leitung thu-a i muh ciang mite hampha kisa kha ding hi. Ai na nguai, mi pawlkhat ut bangbang a vak lel a, utna peuh ah pai in ah, amau kulh nei lo tawh kibangin a ut ut bang vua ta. Ang tuni in ah hih mun ah i muh ding thupi mahmah hi. Hih mun ah mihaupa ahih leh Pasian thu phawk lo in ah, Pasian thu a thei lo hi lo ai maw, Pasian thu awlmawh lo. Bang hang cih leh Lai Siangtho in a ngen leh dawi bia mite a ngen hi peuhmah lo, ama thu um mite mah a ngen ahi ve. Halleluiah. I telsiam dia. Tua bangmah hih mihaupa in ah leitung nuamsa lua, amah hau ahih ciangah a ut bangbang a ta. Ta inn hoih pipi sungah om in a duhduh ne, numei sam, karaoke tawh i mitkha luaisak leng mede, amah bang thau kingkeng lai dei ve. A thaute i cihna bel sam lo maw? Thau kingkeng lai dei. Tua banga amah hau ahih ciang nuam. Sen kum thak bang hileh. Ya, tathite na 800 kimkim mede. Bang amau bel, tua mihaupan nisim na kinken dei ve. Na lungsim a na vaksak sin mah le. Mihaupa i ngamtat dan ding. A nop theithei hi leitungah aman a nop theithei a om ding cih pen. Mihau cih pen tuni in ah i khentel theih dingah Pasian thu sungah mihau a cihte pen bang hiam cih leh sum le pai nei, neih le lam, pilna siamna hi lo. Aman mihau a cihte a pumpi a ut dandan a Pasian thu sung lo ah a dangah a zangte pen mihau. I um hiam guai? Sum le pai hau pipi hi lo. Sum le pai hau pipi zong Pasian thu a zahtak nak leh eite tawh kikim a kiniamkhiat a Pasian phat mawk ahi ve guai. Sum le pai hau hi lo. Neih le lam a neih man hi lo. Pilna siamna a siam man a mihau hi lo. Jesu in ah hih munah tu hun a dingah bang hiam cih leh mihau cih pen ka thu hong mang lote hi ci ahi ve. Ama i pumpi deih dandan a ngamta, ama i ut dandan a ngamta a, hih gupkhiatna thu thudon lo a leitungah ut bangbang ngamtate pen mihau. Bang hang cih leh Jesu thei napi in ah don nuam lo ahih ciangin. Halleluiah. Mihaute ci. Topa in hong telsiamsak ta hen. Mihaute ci tuate pen. Ahi hang mizawng a cihte, Lazarus bang, amah tua mihau pa i an nen duh a om, om ngiungeu. A uite in ah a meima liahsak namsia mahmah ding. Leitungah amah ngen thei a om. Haksatna thuak. Pasian in mu maw mu lo? Mu. Halleluiah. I Pasian in ah tel lua. Ahi hang amah leitungah ngen thei. Ei ut bang le Pasian thei napi in bang hang a meimate dam lo a hauhna pia lo hiam kici kha ding hi nguai. Pasian in ah pia thei lua hi. Bang hang cih leh nopna taktak i ngah theih nang. Amen. Nopna taktak i ngah theih nang. Pilna i deih leh pilna taktak a deih mite in ah bang ci? Sang kahkah in, mite ut banga vakin, lai sim lo, lai huan kuan ahi hang, tua pilna deih mahmah pa in ah zingsang nai 3 bang tho in lai sim hi ci ei ve. Nitak bang a lup ma lai sim. Ang mipil khat in a ngenna, lai ka simsim ang ko zong a ut lua hi tuan keng ci. Hanciam taka ci ei ve. Amen. Hanciam taka a sim bek hi ung. Tua bangah a lunglut lua sim keng ci. Sang ong nuam khat pilna ballpen tawh sang, an a zong nuam mi khat in ah, mite om banga om lo a, mite vah laitakin amah lai sima buai a. Halleluiah. Tua mah bang kum khit ciang lai a simte le a sim lote a kitheih mah bangin leitungah ut banga kingamta tek a, ut banga kiom tek a. Bang hiam cih leh mi tampi in zong ei khua lama om leng i nu i pa khut sung pan hi in ah, ahi hang zin kheh leng hih Malaysia khawng pan ei khut sung pan in ah sum ahi zong ei kai aih ciang cia a ngaihsun kha zong tampi om ding. Nuam mahmah ding, ei khut sungah kai leng ei ut dan a kingamta thei cianga, i nute khut sung hileh, i pate khut sung hileh, amau sum i ngah zahzah i ap kul in cin, mi tampi zong tua hanga a khualzin nuam zong tam kha ding. Ai nang uai, a khualzin nuam tam kha ding hi. Himah hih Malaysia pan, nu le pa khut sung pan ah a si sangin ah suak taktaka a si kitam zaw hi. Hih munah suakta nuam, ki-ukna, nu le pa sangin ah ei le ei in ah ut banga kalsuan leng ci-in ah mi tampi bang 2010 kimkim bang mite in, i nungakte bang ci leng ngamdang tawh, Kawlte tawh zong pasal nei tam mahmah hi ve. Tua kim sung bang tu hun bel kuamah om nawn kei in ah. Tua bangmah Pasian thu sungah ahi lo, nu le pa i omna pan pialkhia, kei thu tawh pai leng nuam ding a cite mi tampi pen tun hanmual a liam tam mahmah mawk ing uh. Halleluiah. Ahi hang hih munah i tun khit ciang, hih mun i tun khit ciang lauhuainate kithei a, Pasian thu a zong valvalte pen kua tawh kibang hiam cih leh Lazarus tawh kibang hi. Lazarus pen mite nek eng mah ding ahi na, mihaupa i an neng kian leng a duh, uite i an neng, mihaupa i uite i an i an nekte nangawn duh a, a cilval. Tua bangmah ei zong hih mun i tun hangin ah leitung nopsakna mu mah hang, man mah, leitung nopsakna mu, i lawm i ngualte i kalsuanna mu eng e. Ahi hang tuni in ah khangno hun ah i kingen nop ah thuak tentan ding hi hang. Halleluiah. Thuak tentan ding hi hang. Bang hang cih leh en inn hoih lam nuam i hih cianga, ahi na, inn hoih lam nuam i hih cianga leitungah siatna khempeuh tam. Bang hang cih leh Topa in ah hih mun pana siatna omna pana amah a beel mite, Nahum a lian 1 a neu 7 ah bang ci, Topa hoih hi, ahi na, lungkham hunin a mite huh a, amah a beel mite limtakin a kem hi. Hih mun a tungsate, Topa a beel mite, aman ah bangci, haksatna sung panin ah kemcipin limtak kem mahmah in ah, tuni i nuntakna sungah Lazarus i bang kha hiam? Mite kizem dan, koici dan a kalsuan ahi zong, i nuntakna mihing kibang lo i hih manin ah, mihing pen ei thu um mi sungah nam nih kipha den in ah, Pasian a phat le a phat loh ki-om den in ah, hih munah ei koici ki-om a, ahi hang i mailam lah bangci, khuahun i mailamah kha 6 kha bangci guahzui in ah, guahzui in ah, tua munah i kidal nang, huih ing nun ciang bangci, i kidal nang a, inn kilam a kiptak ding a, kiptakin lam kei leng bangci, puk ziau ding. Hi mawk ahi ve. Kiptak a lam kei leng puk ziau ding ahih manin ah, tua bangmah a i nuntakna Pasian thu sungah kiptak a, deihtak, hanciamtak a, halleluiah, pilna deih khat in a hanciamtak a a uk bangmah, mi ut bang a om hen. Tuni ei pen Pentecost ni tawh, halleluiah, lo nuam lua. Topa in ah hih hunah Kha Siangtho a hun khempeuh na in ah hun nei tek a, tuni in ah Kha Siangtho tawh ciah ding na cih leh Topa in ah tuni in Kha Siangtho tawh Topa hong ciahsak takpi ding hi. A hun om hi nguai. Mite muhna thanem kisak ken. Topa in ah Lazarus bangin mite duh ngawh, bia lawmpa, mi lei sanggampa, Bombay mission a om ko zong na kimu thei zel in ah, amah zong a nasia mahmah ahi lam pen nunga teci pan ciang kei va thei pan kai ve. Na ngai in ah, tua bangmah leitung nopsakna amah ngen leng aman thei zaw lai ding ci ding. Leitung nopsakna pen nuam lua, biakinn khong kuamah a ki-ut ding hi lo. Tuate pen, biakinn a tung tantante pen, Lazarus kici a, mihau i cihte pen Pasian thu sungah om nuam lote ahih manin ah, nguai bangbang hileh i vekpi in ah dingto ni. Thu khat tawm khat ngen lai ning in, i din kawm in ah. A photphot in ci ni. Na kizia phot un la. Halleluiah. Na khe khawng uh na hi cih phot un la. Nupa nih cih mit tawh. Music teng kahto in. Nupa nih mit tawh. Amau pen khutdawh ngenna vak hi ci ve. Khutdawh ngenna vak in ah, tua sungah a paipai in ah nipi ni khat tawh kituakin biakinn khat a lut kha. Tua biakinn pen mihau, kumpi nasemte kikhopna a tamzaw hi ci ve. Tua mun a kikhop laitak mah, ei dan mah a teci pan hun a kineih ciang, nupi suaikhi peng a khaikhai a ok, a lungdam mahmah ding kim lai. Teci pang in ah ka tate a pianthak theih nang ci, pulpit tung pan in ah khitui luang a thunget ding hong hun cia thu nge, teci pang hi ci ve. Pawlkhatte dingto in ah bang hiam cih leh lungdam henla amau neih le lam tawh kituakin a lungdam le a diangdiang ding mi hi napi in ah thum kam pen pulpit tung pan ngen hi ci ve. Pawlkhat kahto leuleu in ka pasal a pianthak theih nang thungetna hong hun. A biakpiakna uh lah mihau tampi kikhopna hi si. A ngen thu lah thum kam. Ang tua nupa nih hong dingto in ah bang ngen hiam cih leh, tuni in ah i ciahpih ding. Tua nupa nih in ka mittawt uh pen Topa tungah lungdam ung ci hi. Halleluiah. Topa tungah lungdam ung ci. Bang hiam cih leh ka mit uh tawh kei leh ko zong mite muh bang mu ding a, mite dawn bang dawn ding a, mite omdan om ding a, a hiang kong huh ding om lo, hong huh ding pen kua hiam ci-in ah ka zonzon hang mu lo in ah, Jesu bek om, ka mittawnna uh hangin ah Jesu pen ko a dingin ah ka lawm hoih pen hi. Hih lungdamna thu pen hauhna tawh kisai lo hi ve. Pilna tawh kisai lo hi. A sungah a teng taktakte in ah bangbang ahi zong lungdamna lo kheh kinken hi ci. Bangzah taka i hauh hang Pasian sungah i om kei leh thumna kam pen om den hi ci hi ve. Halleluiah. Tua bangmah in ah hih khaici pen ei Khristian thu um mi, ei hih munah a lungleng ngal le sa lakah mite in mat ding lau a, mi nuai-ah khut na sem a omte sungah hih lungdamna thu po zen leh po ngai leh, halleluiah, thum kam om nawn lo ding a, lungdamna tawh i omna peuh ah Topa phat ziahziah ding, nuam mahmah ding ahih manin ah tuni-in ah Topa phat ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Topa kei hong hopih in, hih mun panin ah kei hong dawng in, hih mun panin ah thathang pia in ci-in ah i Topa hopih ziahziah ding hi hang. Topa hoih hi a ci maw? Topa hoih hi. Topa hoih hi, kei tungah hoih hi maw? I Topa liansak ding hi hang maw? Halleluiah. Amen. Halleluiah. In ei le ei Topa tungah thu ngen ding hi hang, Kha Siangtho sam ding hi hang. Topa hoih hi, i Topa hoih ta. Hoih hi, Topa hoih hi, kei tungah hoih hi. Topa hoih hi, halleluiah. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih hi. Topa hoih hi, kei tungah hoih hi. Topa hoih hi. Nangman na uan khan in. Halleluiah. Topa nang lawm mi hi. Hih munah Topa nang lawm mi hi. Topa hoih hi, kei tungah hoih hi. Khatvei lai Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Halleluiah. Topa hoih hi, kei tungah la dawng khat sa lai ding hi hang. Kha Siangtho sam ngiat ding hi hang. Amen. Topa in tuni-in ah lungdamna hong pia ding hi. Amen. Nuamsing Topa tungah ci. Thanemte hat zo lo a hiam? Thanemte hat zo lo a hiam? Dam lote damna ngah zo lo hiam? Nuamsing a ci la sa ding hi. I vekpi-in ah lungsim khempeuh tawh hi. Topa phat ding hi hang. Jesu mai-ah maizum huai lo hi. Halleluiah. Amen. Maizum huai lo hi. Nguai i hih theihna zahzah phat ding hi hang. Halleluiah. Nuamsing. Amen. Ka lungsim sungah. Amen. Nuamsing. Lungdam huai takpi hi nguai. Lungdam huai takpi hi. Halleluiah. Halleluiah. Rei shira ba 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 ba. Pasian in a Tapa Jesu. Oh, halleluiah, halleluiah. Amen. Nuamsing, ka lungsim sungah nuamsing. Amen. Siangtho Pa tungah lungdam luang Topa. Nuamsing, Pasian in a Tapa Jesu hong pia. Amen. Tuni-in thanemte hat zo ci hen. Halleluiah. A zongte hau zo ci hen. Topa nei a ding hong sepsa khin zo. Amen. Tuni-in thanemte hat zo ci hen. A zongte hau zo ci hen. Pasian nei a ding hong sepsa khin zo. Nuamsing, Siangtho lungsim sungah nuamsing, Siangtho Pa. Amen. Halleluiah. Nuamsing, Pasian in a Tapa Jesu hong pia. Nuamsing, ka lungsim sungah nuamsing, Siangtho Pa tungah nuamsing, Pasian in a Tapa Jesu hong pia. Tuni-in thanemte hat zo ci hen. A zongte hau zo ci hen. Topa nei a ding hong sepsa khin zo. Tuni-in thanemte hat zo ci hen. A zongte hau zo ci hen. Topa nei a ding hong sepsa khin zo. Nuamsing. Topa, tuzanin thanemte in ka thau a hat theih nadingin, a dam lote ka dam theih nadingun, nuntakna a nei nai lote in ka neih theih nadingun, singlamteh tungah a zo khin Jesu pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Amen. Tuni in ah Sia Thang ahi zongin ah Sia Sangte nong puak a Topa ka lung a dam hi. Na tate hong puak kha khanlawhna Jesu min tawh ka muak uh hi. A tuntunna paipaina mun vua khanlawhna piang ta hen. Amen. Topa tuzan in ka siam manun ka hoih manun hong teel hi loin, nang a dingin a ready den ka hihna uh zawk hangin ah hong teel in hong zang Pasian na tawh lungdamna hong ko ung. Amen. Tuni hong kikhawm khempeuh Topa Pasian Sia Thang le Sia Sang mah bangin nang a dingin ah Topa a ready den na tate hong hisak ngiat ta in. Na kammal sung ka zak mah bangun Jesu Khazih nangmah suangpi tungah kilamin thuktakin nangmah sungah a khangcing na tate hong suaksak ta in. Amen. Huihpi tuihualte in hong nawk tak ciangin ah awn lo puk loin nangmah a dingin ka pil zahzah un, ka siam zahzah un, ka hihna zahzah un tangtakin a dingkip zo na tate hong suaksak ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangmah kong pia kik ta uh hi. Tuzan a ka zak uh tecite ahi a kipan khitui luangin nangma min kong pahtawi kong phatnate uh a namtui biakpiakna hong suaksak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh na hi ta in cin Jesu min suang lungdam kong hehpihna phatin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam lua ngei guai, i sia i bia-te, i nung i mai-ate, mai kal a ding thupha kipai ngiat ni ei guai, na kilen vun. Tua khit tak ciang sia teng len vun.